Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Margaret. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Sa anak ang nagdwa-dwa anang ibinglay ti pakasaritaak. Gaputaan mo nga adda maibati na nga adal kadag iti dumdumngeg. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Margaret. Dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ay unay kayo matan. Awan pa'y sir-serbi yung agbat-bati dito balay. Diyo amot aglinis. Ultimo CR, diyo pa'y i-flash. Agpupudot ka manan. Da kayo mat ngamin. Nakarugrugit ti balay. Kasanong ibagam anarugit ti balay kat agdaldalos mat ni Joy aganakam. Kasano ang malinisan a husto ti balay. Kat ubing mat ti aglinlinis. Si kamat bakit? Di mo tagibasitan ti kabailan ni aramidan di kaanakam. Awan mat ti makita ang arugit ti balay. Nawalisan amin asuli. Nainawan amin na kaldero. Kastamat ng jay plato. Nakupin amin abado. Kan naikarga pa yan di kabinet. Awan ti oray basit awara. Basta, sana ka kontento iti pan nakalinis ti balay. Hala, huston. Di ka nagungungat pa. Ang mga no agpasugnod di ka anakam kat pumanaw. Awan ton ti mga awir iti anak ta. Agpakada ako ma, auntie. Papanam, Agawid ako man iji balay. Agbiro kayo iti kasukat ko ang mga awir ka ni baby. anya? Kaya't kung aminan ang makadan na datatang kananang. Iso apo manaw akon, auntie. Sapay ko matapalubusan dak. Apay, adda di mo nagustuhan kanyak? Wano kanya uncle mo? Awan matkit di, auntie. Awan maibaga kata kayo. Gaputan na anos kayo. Saan kayo pa'y anaimot? Talaga laang akayat kon ti agawin. Ala, di kan lapdan. Sana bale, ta naka-work from home hak. Maigiddan ko nga aw-awiran ni baby. Agyaman ak, auntie. Gaputa palubusan dak nga agawin. Nagawid ang tika anakam. Asino pa yan ti mga awir ka ni baby nga eh. Ay, dahit ang arut ti parikot ita. Imbag ta naka-work from home makpayla ita. Wan nga rod. No apay ngamin apimanaw ni Joy. Nalabit anauman iti ugalim. Ah, Di kang tumat ngamin makonkontinto iti trabaho na. Kang ronaan ti panagdalos na. kaslan tumat pa naglinis ti grade 6 ti aramidan na. Sika talaga. Nalabos mo dahi na panang tagibasit mo iti kaanakam. Ay, ditan pagsaritaan dahi ta abanhag. Agdamag ka man kit di kadagiti gagayam mo. No addam amuda ang mabalin at ang danan ta nga agawir ka ni baby. Hala, bayam. Taawagak laangan ni nanang. Barang kayat na ti umay diti balay. Kat isulaangan ti kadwa ti anak ta. Ay, sige nga rod, lakay. Barang kayat na. Wen bakit? Umanugot dahi jay. Kaputawan mo't laang ter aramidan na iji balay. Kan may isa, ipatpatig na launay ti apo ko na. Iso asiguradok ang makaumay dahi jay. Ay, agyaman nak. Nakarwar kamutlangan, Margaret. Kunaklakit din, nagigan kan iji balayo. Ay, kasano ang makarwarak? Katawan mo't ngamin ti mga awir iti anak ko, iti napalabas alawas. Di ka anakam ngay. Ay, nagawid nga rudan. Nauma siguro nga agaw-awir. Nalabi ta kastaa. Kat asino nga itinangawawir ita. Ni katugangak. Pinaayaban nila kay ko. Imbag nga rod, ta imay. Ay, nasayaat nga rod ano kasta, tapno makaliwaksay ka mat. Kastamot ti ko na nila kay ko. Imbag laangan, ta imay ni katugangak. Apo ko na mat, diawawiran na. Wen nadungo kadagiti apo na. Oh, ape anagisaan ka pa'y laang kat adamat linuto ni nanang.
Apay nagsinay ka. Apay ka day. Bay anak kadilat ta. Agluto ak iti kanak. Ang mga makita ni Nanang, sa bali pa iti panunutan na. Nakaturugan ni Nanang. Isu adi na makita nga agluto ak iti kanak. Apay, kadurmen mo ka di ti luto ni Nanang, iso akasta ka? Ay, sika talaga. Sa bali adagos ti adda di ta panunot mo. Basta, kayat ko asyak ti mangluto iti kanak. Mayakar ka iti sabali a branch, Margaret. Gaputa sika ti qualified nga agbalin nga OIC. Ah? Adda ka di parikot, Margaret? Ah? Ay, awan sir. Maragsa ka nakit di Tasyak gayam ti agbalin nga OIC iti may sa branch tayo. Nalaing ka, Margaret. Maramid mo ti trabaho nga uray awan mga sistarkan ka. Isu asika ti pinili mi ket sapay ko matag tuloy dayta. Wen sir, ikarik dayta. Nga mado dagiti mainayo na responsibilidad mo kas OIC. Isu adi ka makmaklaat no adu ti iparamid ken ipiyarda ken ka ije branch apapanam. Yes, sir. Manayunan matkit di ti sweldom, isungawan ti pagdanagam. Agyaman ako, nay, sir. Mayakar kagaya man, Margaret. Maudi da ito na panagkakadwa tayo. Wen ngagpaiso, Margaret. Iso ngagpa-swimming ka man. Sana bale, manayunan mo ti sweldo mi jay. Ala, wanan. Day takot ti kay kayat mi kan ka, Margaret. Saan ka naimot? Iso anasidag kan ka ti grasya. Mangpasablog ka pa ilaang, Mayla. Saan man? Ibagbagak lang tagpaiso. Ket, kaano tayo nga rod swimming? Ura inton Sabado. Sana bale, tanawayak iti day tanga aldaw. Ay na, nagmayata talaga taglangoy. Pati dagiti kakana ka, magin-enjoy dan. Wen garod, nakaragragsak da. Wen, maguray ka. Apay adi kaglangoy. Sige laang, awanak iti mood ngaglangoy. Oh, wen no, karugit mo ti danom. Ay, saan mo't Mayla? Alakit din, ingkan aglangoy. Tanakasaganan ti kanan tayo. Sige, agbati ka nga ron, no di mo kaya taglangoy. Oh, apay adi kaglangoy, bakit? Si kalag tinakatukaw nito ya. Madurmanak nga ron iti danom. Amang ano saan analinis. Anya? Katuan nga. Iso adyak kaya taglangoy. Ay, unay kalaki din. Kita man dagiti kagayem mo. Aglalangoy dan. Ay, sabali akmad. Ha? Alakit din, lakay. Ingka ayaban dagiti kakadwa tayo. Tamangan tayon. Apay nga glablaba ka. Linabaan mat amin ni Nanang dagiti mureng tayo di kalma na. Sakbay ang nagawid. Kasla saan anaikat a husto ti rugit. Kan madlaw asaan anaigaw-gaw anaimbag. Nalabas mat tanday tangar aramidem kini Nanang. Amin niya aramidem na. Ulitam. Kasanon no masaer kat pumanaw. Di namat ammo alinabaak man ang dagiti linabaan na. Malaksid no ibagam. Kanayon mat nga ibagakken ka asaan arumbang day tangar aramidem. Amangan no masaer kat dinanton kayat ti makipagnaed ka data. Datanto manen ti marigatan amang awawir iti anak ta. Panunutem mat atirigat ta iti pimanaw ni Joy. Data ti narigatan. Kaputawan ti mabirukan ta nga awawir iti anak ta. Isong inayabakon ni Nanang. Ngam ita. Kasta manen ter aramidem. Kwa? Ken panunutem da ito'y, Margaret. Amangan no ti aramid mo matlaang ti makagapo, no apay apim manaw ti kaanagam. Imbag ta inyakar da kamatlaang dito'y Mayla. Adakad kadwak. Wen nga rod, ay na, kailiw kan, Margaret.
Ay na, wala, uray siya, mailiwakan ka. Ay, wen gayam. Ada ginatang ko akan kanan. Ramanam. Ha? Apay, di mo kaya tikan kanan? Kayat ko. Diyan tamasapol asyak amis mo kumatimang luto. Anya? Pasensya kan, Mayla. Kayat ko lang amin asiguraduhan. No nalinis timakan nga ipaunag ko. Ay, sige nga Rod, Margaret. Iyawid ko lang da ito eh. Amangan no narugit nga agpaiso. Mayla, adda ka di parikot mo? Apay adi ka matagtagari. Awan, Margaret. Dala pampanunutak. Anya day jay? Bye-bye, Amon. Di mon amuan. Ha? Ibagak tulatan no, jakon kabaulan nga ilimad. Madi nga mintiriknak. Jak ekspektaran day jay. Di ka maawatan, Mayla. Ibagam nga minen, no anya day ta. Basta, intunto. Sige, makaamu ka. No di mo kabaulan, ibagam tulatan kanyak. Tapno di ka ma-stress. Wen, kinapudno na. Kasla ma-stressak nga rodan. Gapoy ti daytoy abanag. Ibagam nga minen kanyak barang adama itulong ko. Ay, jak nga rod amo, no kasano ti panang ibagak, Margaret. Maditiriknak. Kan mainsulto ako unay. Ha? No apay mo't ngamin ayang ada dagiti tattao. Adida mo apanunutan tirik na dagiti padada a tao. Mayla? Ay, lipatan mo ti bagak, Margaret. Awan day chay. Rabiin bakit? Kumarintong ka pailaeng. Anya itar aramidan. Aglinlinisak nga rod. Anya tilinlinis sa maya. Kat naglinis ni nanang sa kaya naturog. Pumpunasak dagiti tugaw. Kan aglampaso ak inton madamdama. Anya? Aglampaso ka? Wen, Rabi aglampaso ka? isumat nga rod ti wayak a makalampaso. Naglampason ni nanang kita agsapa. Iso abay amon da ita. Nga kita andyan ta. Ay, katsikan ti mangkita Ada ka nga rod. Aglabaak pa iti punas ti lamisaan. Inarami din ni nanang da kita. Iso asaan na rumbang nga ramidan pa'y. Amangan no makaring, kat makita na adubdubyam tinaramid na. Ay, di nakpakibyangan, Charlie. Ingkakat maturugan, no awanan ti daduma nga ibagam. Margaret, aday bagak. Anya day ta, Mayla. Sapay ko mata maawatan na kat di naktagidaksan, Ha? Amom, Margaret. Masair tiriknakan ka. Kinapudno na. Sikat tidakda kamatak idi na ibagak nga apay nga tanga dagiti tattao adida mo apanunutan tirik na dagiti padada a tao. Ha? Apay ka di, Mayla. Anya tinakasairam kanyak. Kwa. Nakitak ngamin idi ti panang punas mo iti tugaw a nagtugawak a sinublat mo. Kan ti panang dublem kadagiti baso nga ininawak iti opisina. Ha? Apay akadurmanak, Margaret. Kunak man mag best friend ta, ngam apay akasta ka. Mayla. Awan mo ti makaakar a sakit ko. Tapno masapul apunasam ti nagtugawak sakbay asublatam. Kan sa anak mo tin nga ubing, tapno ulitam nga inawan ti ininawak. Pasensya kan ang mainsulto ak unay kadagitang aramida, Margaret. Isa pasensya ka talaga. Takas laim madayon tiriknakkan ka. Nagawi din ni nanang. Anya? No kumatadimngag ka idi kanyak. Di na ta pinanawan ni nanang. Charlie?
Ammo na dagiti aramiden, Margaret. Ammo na, adi mo kayat akanin dagiti lotlotuan na. Ken ammo na, adi ka makontento iti panagdalos na. Ken nakita na, hapong punasam tinagtugawan na, sakbay asublatem. Ammom ka di? Nga oray lang makaluan ni nanang iti bagbagana da ita kanya. Naibagana pa yan, nga amangan ka no sa bali ti payud na, iso akarugit mo. Lakay, pakawanan ako ma. Nagbidutak ngagpaiso. Ay, sana siya ti pagdawatam iti pamakawan. Ni nanang ti pangibagam iti dayta. Wan Charlie, kaduan na ko maintun umay alawas. Tamapanta ije balay da nanang. Tapno agkid dawak iti pamakawan na. Wen bagayt, kat sapel ako ma. Tabaliwa mun dayta nga ugalim. Ita, tanasapapay. Nakaamirisak iti biddot ko. Ngem saanen na nagsubli ti kinasinged mi kini Mayla. Kastamat asaanen na kaya ti katugangak ti umian kada kami. Iso nga ita, nagsardengak pay lang iti trabaho. Gapu taawan agawir iti anak ko. Masaya nga anak iti panggedak. Ngem awanen maaramidak. Gapu tabasol kumatlaeng. No apay a pinanawan na kami. Dagiti naanos at tagaaw-awir ti anak ko. Alakastan, katagyamanak. Tuy pagayam mo, Margaret. Pagayam Margaret, agyamanak iti daytoy apakasaritaam. Ala, sapay la kumangarod ta nagbalbaliw kan, ta para matlaeng iti pagsaya atam, kan iti pamilyam. Timadi nga ugali kan aramid kat nasken nga iwaksi, tapno saan nga umikay dagiti kakabagyan, gagayem kan ipatpateg iti biyag. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Margaret, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Abance Ansyong. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.